Ningkan 16 Babu Enghi kokthat chipidet. Nijang Karbi Anglong arlo Voithalangso Police Station keparlo Dongkamukam Outpost arlo Satgaon pen parchot Dongkamukam anat kedam atovar arai along Babu Enghi kokthat chipidet. Birta keripdunlong ateng pulote Long-epi arong amekar Babu Enghi arta ningkan 16, asarbura amen Harmon Enghi lapen asarpi amen Kareng Englengpi atum asopo Karlitang Babu Enghi kedamtang Arkoi niphai 28 ajo malomsi kokthat chipidet pusi birta ripdunlong. Birta keripdun un ahut birta kelongpon ateng ke Karlitang Babu Enghi Holy Child Home Academy School alongsi throk angdeng charlibom. Lapen Karlitang Babu Enghi kopi koson pensi kokthat kachipidet ma aputhak sitame kiri tarlipji aphan sitame Karbi Lo Charli Asong atum pen kehang padoponlo. Non amat Karlitang Babu Enghi aphan aron ateng pen keklemponji aphan raikom saikhi atum pensi cheparidengponlo pusi pherangke pen nelitum Public TV Karbi Anglong a channel along birta nangpale. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Ahoklo laso oso Babu Enghi ilitum along dak ningkan ibak do nangpo bo de. Pining an ke class 6 anlo. Lapen ahem ke Longle, kopine do, Longle Epi. Long Epi. De, Long Epi. Ahem Long Epi. Ili halaso ketheklong halaso bihek lang. Amat laso apai ke Ingtipi. Amahan kachojor longlo, dongka, lapen hadak nelitum school along ke, dak ke han atilup ikup kup nang-o ti po jo. Amatsi vangver vangver tilo jo. Amatsi chethan bom, chethan bom lahai jo. Ne so ke son ti, dak ti, lapu ti, puhi thekthelo po, mahala ta aning hanglo bang yok api apo ta aning hang dokok de, ne so ta nangthekpi te pu bang dream do lahai jo. Amatsi lahai chethan bom, chethan bomlo amatsi dak madam abang ke kangjinso lo, kanghon kangjinso thiu po jo. Amatsi pu kailo te, hanta nangjor bomnon, lapen oso aphan ta nanglangpidunpo. Dak athang anam nangpinangdetlo, kecho anam nangpinangdetlo, kabebe anam nangpinangdetlo, kaporhi anam nangpinangdetlo, kitap anam nangpin, angton pen free lo. Lasonsi chetonlo, bang vanlo, mesen me pen dobom dobom, bang ahut dak kam bang cherapdunlo, athe adap bai nerkep pen ke class 1 baji 1 baji 2 an dokok titi. Arni sam jerso nangcherapdun pitung perhangpo. Kam pidak kali he. Dari cheke sudam nei no, karpuk nei kolam kali he. Ta pusi dambom vangbom, dambom vangbom. Amat ke dak nelitum Holy Child School along det kali, nok a-school ta lahai abang ke kirim nangne, hormu ke abang ke me thanpo. Lapen ke api apo ta lake school kali, api apo ta thanji he. Lake rimri po de, lake chori de. Puke mayok thanpo he. Kirim nangne hormu pu ta amen than nang dolo he. Di. Lasonsi chethan bom, than bom bom lo, amat labang rim pondet ti jo. La non an ke phongphong deng anlo, la patumi dik kenep abang ke. Phongphong denglo. Biri ta apeng ta longlok tilo, mekochet longlok tilo. Atumi abang pisi longponlo? Atumi abang, atumi dik. Atumi dik. Atumi dik abang. Pi abangsi longponlo? Arnisi atumi dik abang ke lake duma si pangkep tang. Anerlo lake class ahut lo. Second period ahut bom lo ko most probably. Amat sir abang ke hala adap aphrang ke attendance nangji pote jo. Kali first period bon, first period si attendance nang de. Amat attendance hanglo, amen taram pon bom le he. Chethak bom, chethak bom, amat labang thang dak lo ko, dak pangkep tang dokok lo he jo. Amat kethak junu hailo. To, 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 pu lason lo he jo. Oi, kopi pulo nang ke, nangse ke prek dak. Lason lo he jo. Hala sir abang ke pine munthi hai lo he jo. Amat dak an thak ko nang hu tong amek do ma, pu amatsi therak do nang, pu amatsi veranda an pondetlo. Veranda along ponsi. Pik nang ko amek tong do ma ko pulang. Thik laso kipuro ma di, nangklo tang, duma abang. Jo lapu jo. Anke lason lo pulote koson lo the labang ke. Di, amatsi bang sir ta pere nangkok lo ko. Ko nangthekpiklo de, pu ke mayok sir ta ningje je. Bang nangthek-olo de, pu ke mayok ningje je labang ke. Hadak ke ili ke pangrum ding. Nangli osomar doji, amat kadokave osomar doji. Ne so ta son charli undet pu pu ke mayok ta kachephere do. Ne so ta mesen nai, ne pu so ta thekser nai pu mayok ta so abang ke aning do. Lasi lake teachers ta ningjepo, parents ke meme nangthelong langpo to ningje yok tolo mene he. Seta nelitum lo, authority atum ta, madam atum ta, hangsi chohon na so na kam keklem. Nangphan ke aphong aphong nangthan lason klemri de, lason klemri de pu bang than-o pen le adak dopo ako damthudet, adak dopo damthudet si phongphong leng. Amatsi atumi dik abang ke hala amami aphan hangdet. Tangte binangdetlo athema aphong aphong kipu lithupik angang. One, two, three pon dodun lake five an binanglo apot. Apai aphan le hang nang pusi apai aphan hangdetlo ke. Sut ke neli bang ave. Neli Karbi Rongsopi dam sut abang ke. Aja anyway, amatsi apai vang pusi pulo, atumi dik vanglo, thanjirlo alam alun. Amatsi apai chepu vanglang, chepulang pusi pu. Laso aphrang ta apai vanglo he. Lahai kechokche akam kapekengji aphan. Amat arnisi bang ta pu. Nang kiruji bang lo. Nang kachondeng dun thekthe vanglo. Bang. Tumi pen lo tine. Kali. Adap ta ne so chetoi dun nang dun tha bom bang nang receive pi. Amat nang receive si dia no. Abu lam arthan pame. Antu kan lo dong. Tangte komantu si lason kacheplang longlo? Dak pen school pen vanglo. Nepei aphan nang nevai bang nangthunkoklo. Nangthunkok pen. Dak padok nang, amat don the padon na. Purkha isi ketok dun longlang ma, pu amat tok dun longlang tangho, pu amat. Ne bang school ta dun tha bom. Bang nang receive pi pine, ma school ta receive si. Amat hem vangthu joilo, ne ya, ne te sa ne ne sapo long damlang ne, pu amat damlo so. Amat ne pechen damthulang ne, pu amat ne damjoilo, bang amat vangvedetlo, tumi ajo ta ne chirilang. Non cholo. Anke a school bang na school lo kedun ke? Damauli si dunlo. Oh. High school ta dak admission ha pen kali kedun pensi kedun, ne kedunlo. Anke hadak pen bang ke nangphlungjui puyatlo ma? Nangphlungjuilo, receive si pu amat nepei si chima. Oh. Anke school along pini chot theklonglok dangho, amat la-an chot dangho, amat receive si dalo. Oh. Aphrang arni pen ta nangthan ni nangthan. Nangtheng o tini pu. Nangtheng seta pini karsi ya dodun tha bom pu ne chepu do. Class an lo? Class 6. Oh, a-oso amen ke? Babu Inghi pulo. Oh. To anke tangte nang kopisi la kene kopisi nangli kipudunji la kene, hadak me nangkephlung atum aphan ke? Ne ta pon de telo. Lo nangvo tangkang na. To, to. Nang aphrang an dareng paso buke. Aphrang ta katlo. Api pulo kajui pulo. Nereng so o tini pu nangchethan. To. Te, kosonson lo, na, patumi alam ke? Patumi nephan, nehem vanglo. Hala, pin ningthum tha, nangdun tha, pu nephan nahang vanlo. Ik kedam ik keng mansi dam. Amat school suti lo. Ma school suti si labang arleng ong rong lutun choklo. Amat ape chingthomlo. Bang di ong pare ajirpo bang nangthonpo hem nangdun-o bike pen pulo amat ahem dunjuilo. Amat agari bang avedet ma akeng changthon dun amare bang amat ma ajirpi tama nangthon tha amat ne bang dun nanglo ong ne hem ta kam dolang, hailo lang, tumi damang lang kuma. Along save le dak siong ling choi le yo. Lang ta prang bodak ni hong kong kuma. Baji 2 pen, baji 4 an ne ning hong. Amat vangve ong mane bang vang di. Alam bang, ini intu dalo ni. Kalang ma. Ante, laso aphrang pen nangtum pajirpo bom di. Oh. Anke, mane, tumi. Ne ong pok lo le. Kalang ma. Oh. Te tumi dik malom, mane, kopine hadak akesung kepho pine alam ahai nangtum aphan nangchethan ma? Oho, nangchethanthe. Lahai ke thang nangchethanthe di. Oh. Oh, ante tuve ma labangso keklem arokom ante komantu pen nang pen kachekak lake? Oh, Baji 4. Baji 4, arni kangsam. Oh, arni kangsam baji 4. Oh, anke? Deba bang juilo, deba pini ta long kore, mama pen long party ne. Oh, ante la Babu Terang abang ke? Terang li Inghi. Oh, sorry, Babu Inghi ke nangli hem si dolo ke di? Neli hem li. Oh, neli pinu hem. Nangli pinu hem di. Oh. Anke, oh, bayi ko-an pen lo la, mane, hem kave lason kachinidun ke? Chini ante. Kalang ma. Oh. Te tuve along body lason ke. Oh. Anke, chokpo. এই law and order authority বা সেই অথৰিটিৰ আপোনালোকে প্ৰপাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন হ'ব লাগে। সেই ইনভেষ্টিগেশ্যনটো যোনটো PM report যেতিয়া বনাব, সেই ফৰেনচিক হ'ব লাগিব। সেই ফৰেনচিকটো আপোনালোকে CC surveillance হ'ব লাগিব। CC surveillance নোহোৱাকে আমি কেতিয়াও মানিব নোৱাৰোঁ। এইটো CC surveillance হোৱাৰ পাছত আৰু অথৰিটিৰে আমি এপিল কৰিব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকে অতি শীঘ্ৰে এই প্ৰপাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিব লাগে। সেই ইনভেষ্টিগেশ্যনত যোনটো প্ৰক্সি নহয়, যে এই ইনভেষ্টিগেশ্যনটো এতিয়া আমাৰ যোনটো আমাৰ পৰা আজি আঁতৰি যোৱা বাবু ইংহিয়ে তেতিয়া আমাৰ জাষ্টিচ পাওক, সেইটোৱে আমি বিচাৰিছোঁ। আৰু এপিল, সেইটোৱে বাৰংবাৰ আমি এপিল কৰিব বিচাৰিছোঁ যে অথৰিটিৰ কাৰণে এই প্ৰপাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন হ'ব লাগে। এই ইমান বয়সত এই তেনেকুৱা সিদ্ধান্ত লোৱাটো আমি আচৰিত পাইছোঁ। আৰু এই সিদ্ধান্তটো কেনেকৈ লয়, মেণ্টেল হেৰেছমেণ্ট, আমি যোনটো জনামতে মেণ্টেল হেৰেছমেণ্ট থকাৰ কাৰণে এইটো হৈছে। এনে ল'ৰাজনৰ ঘৰ কোনখিনিত আছিলে? ল'ৰাজনৰ ঘৰ? ল'ৰাজনৰ ঘৰটো লং AP, আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙে হয়, লং AP, আৰু এইটো ৰংখাং কনষ্টিটুৱেঞ্চি আণ্ডাৰত পৰে। দেউতাৰ নাম? দেউতাৰ নাম হাৰমন ইংহি।